Ce soir, je serai votre guide pour un voyage au cœur de la Grèce antique. Ensemble, nous suivrons la douce et magnifique déesse de l'amour, Aphrodite, alors qu'elle traverse un monde empreint de magie à la recherche de son propre amour. Avant de commencer notre voyage de ce soir, je t'invite à t'abonner à la chaîne YouTube pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires apaisantes. C'était au tout début de l'âge de la création. Le monde, aussi vaste et sauvage fut-il, était encore jeune et neuf, avec des grottes, des rivages et des forêts qui attendaient d'être découverts. Une grande guerre avait éclaté entre les titans et les dieux, et à la fin, les dieux l'emportèrent. Dans cette bataille titanesque, le titan Uranus fut projeté dans les eaux chaudes et splendides au large des côtes de Chypre. Les flots céruléens venaient caresser le rivage, tourbillonnant dans un éclat de bleu et de blanc, mêlé à une écume brillante qui scintillait sous les moindres rayons de lumière. Ce fut par un jour d'orage, sur cette même côte, que les habitants aperçurent quelque chose d'étrange dans les eaux qu'ils connaissaient si bien. Une lumière dorée émanait des profondeurs, illuminant l'océan d'un éclat surnaturel. C'était de la magie. Cela, ils en étaient certains, mais nul ne pouvait deviner l'ampleur de ce qui, ou plutôt de celle qui, allait surgir de leur propre mère. Au commencement, tout ce qu'Aphrodite pouvait voir, c'étaient ces colonnes de lumière qui descendaient en spirale à travers les vagues, peignant les fonds marins d'ombres et de reflets. Le ciel était gris au-dessus d'elle, et pourtant, à ses yeux, c'était la chose la plus magnifique qu'elle ait jamais contemplée. Des volutes de gris, de noir et de pierre se superposaient comme des couches de coton moelleux posées sur un tapis d'azur. Elle naquit en un instant, contrairement à la plupart des êtres. Son berceau fut l'écume épaisse qui bouillonnait à la base d'un rocher, un peu au large. Là, dans ce tourbillon marin, elle surgit contre toute attente. Elle venait d'Uranus, le plus puissant de tous les titans, et son pouvoir vivait en elle. Car lorsqu'elle s'éleva de l'écume qui s'amassait, sa présence coupa le souffle à tous ceux qui posèrent les yeux sur elle. Les courbes de son corps rappelaient les canyons et les vallées des vignobles les plus fertiles, nichés loin dans les montagnes, où seuls quelques chanceux pouvaient admirer leur véritable splendeur. Son regard, chaleureux, dégageait une sagesse et une bonté bien au-delà de celle des mortels. Le simple fait de croiser ses yeux éveillait un désir profond, presque douloureux, dans le cœur de ceux qu'elle croisait. Elle était, sans le moindre doute, l'être le plus beau à avoir jamais foulé la terre. Et lorsqu'elle posa enfin le pied sur le sable doré des côtes chypriotes, elle sut qu'elle était arrivée chez elle, après une éternité à errer dans l'inconnu. Les falaises semblaient vouloir rejoindre le ciel chargé de nuages, leur sommet coiffé d'arbres d'oliviers. L'air était à la fois pur et sauvage. Il y avait la vivacité de l'océan, mais aussi le parfum familier du bois qui crépite dans les foyers et celui des olives pressées dans les cours des maisons. Elle inspira profondément et se sentit peu à peu accueillie par ce monde généreux
dans lequel elle venait d'éclore. Aphrodite était une déesse, et dès qu'on la voyait, il devenait évident de quoi elle était la déesse, la beauté et l'amour. Une femme des environs, touchée par sa présence, couvrit son corps nu de tissu de soie, l'enveloppant avec grâce pour l'accueillir dans ce monde tout neuf. Il y avait tant de choses à découvrir pour Aphrodite, et en tant que déesse de l'amour, tant de choses à aimer. Et bien qu'Aphrodite fût une déesse, sans aucun doute destinée à siéger un jour parmi les autres sur un trône sacré de l'Olympe, elle n'avait nullement l'intention d'y monter si tôt. Elle décida de poser ses racines ici, sur ces rivages éblouissants et baignés de lumière, le temps de comprendre ce que cela signifiait, pour elle, d'être en vie. Pendant un temps, la vie fut divine. Chaque matin, elle s'éveillait au doux bruit des vagues venant caresser le bord du sable. Le va-et-vient régulier des flots la berçait souvent jusqu'à rendormir son esprit, mais parfois, elle résistait. Elle ouvrait alors ses yeux couleur d'ambre pour contempler la mer devant elle, et chaque matin, le spectacle la laissait sans voix. La manière dont le soleil colorait l'océan d'un kaléidoscope de teintes, orange, rouge, rose, chaque nuance plus belle que la précédente, l'émerveillait sans cesse. Elle restait souvent allongée là, dans son lit fait de feuilles et de tissus tissés à la main, les yeux perdus sur l'horizon marin, le cœur plein d'espoir. Nulle part ailleurs, elle ne se sentait autant chez elle que face à l'océan. Et plus les jours passaient, plus cette sensation d'appartenance grandissait. Une fois réveillée, elle aimait flâner au bord de l'eau. Elle ramassait chaque coquillage trouvé sur son chemin, les tournait doucement dans ses paumes, les admirait avec tendresse. L'océan, semblait-il, offrait toujours les plus beaux présents à ceux qui savaient attendre et qui étaient bons. Mais Aphrodite ignorait encore que le plus précieux des cadeaux était à venir. Après sa cueillette de trésors marins, elle descendait vers le village voisin. Là-bas, elle était presque une légende vivante. Pour ne pas troubler ceux qui croisaient son regard, elle recouvrait souvent sa chevelure d'un voile, dissimulant autant que possible sa beauté divine, tout en laissant le soleil embrasser son visage. Certains jours, cela suffisait, d'autres moins. Et pourtant, même dans ces moments-là, les habitants la traitaient toujours avec une douceur infinie. Au marché, elle choisissait ce qu'il lui fallait pour préparer son dîner au bord de la mer. Les marchands, charmés, lui proposaient souvent un petit déjeuner ou un repas qu'elle acceptait parfois avec un sourire discret. Elle-même cuisinait divinement, mais il y avait une magie particulière dans le fait de goûter aux plats préparés par d'autres. Elle jurait ressentir, dans chaque bouchée, la tendresse et le soin infusés par les mains qui les avaient faits. Et au fil du temps, un certain manque s'installa, plus profond, plus lourd. Lorsqu'elle voyait les amants du village rire ensemble, se tenir la main, se regarder avec douceur, elle ressentait un profond désir de partage, de cette intimité complice qu'il semblait si naturellement posséder.
Née de l'écume de la mer, elle n'était pas tout à fait une villageoise. Et n'ayant pas encore pris place sur l'Olympe, elle n'était pas encore pleinement une déesse non plus. Elle flottait, quelque part entre deux mondes, sans personne pour partager ce voyage. Jusqu'à ce qu'un matin, dans les premières semaines de l'été, tout change. Comme la plupart des matins, Aphrodite s'éveilla au spectacle du soleil, s'élevant lentement au-dessus des vagues. Assise au bord de sa natte, elle contempla avec émerveillement l'astre doré glissant doucement sur la mer. Elle mordit avec lenteur dans une figue bien mûre, savourant le goût pétillant du fruit qui se répandait sur ses lèvres, puis sur sa langue. Il y avait quelque chose de particulier, d'infiniment prometteur dans ce matin-là, et Aphrodite le ressentit aussitôt. À mesure que le soleil grimpait dans le ciel, Aphrodite se leva. Elle resserra autour d'elle sa robe de soie, encore frissonnante du froid nocturne que la mer avait laissé dans l'air. Ses pieds délicats s'enfonçaient dans le sable tiède, laissant derrière elle une carte silencieuse de ses pas, gravée d'un bout à l'autre de la plage. Avec une infinie douceur, elle ramassait chaque coquillage sur son chemin. Chacun semblait plus vif, plus beau que le précédent, jusqu'à ce qu'elle aperçoive, un peu plus loin, un coquillage tout à fait singulier. Il brillait d'un éclat irisé, oscillant entre le bleu et le rose, changeant de lueur au moindre rayon de soleil. Ses pas se firent plus vifs. Elle était impatiente de sentir sa surface lisse contre sa paume. Mais au moment même où ses doigts allaient l'effleurer, une autre main surgit pour le saisir. Aphrodite sursauta, recula d'un geste brusque, manquant de peu de tomber à la renverse dans le sable. Mais l'inconnu tendit la main vers elle, saisit la sienne avec délicatesse et lui assura d'une voix douce qu'il ne la laisserait pas tomber. Aphrodite leva alors les yeux pour découvrir qui était cet homme, et à cet instant précis, elle sentit l'amour la frapper en plein cœur pour la toute première fois. L'homme émergeait des vagues, comme un dieu venu des eaux. Ses cheveux bruns formaient de parfaits anneaux humides, retombant juste au-dessus de ses sourcils. Chaque boucle, bien que trempée d'eau salée, gardait sa forme avec une élégance naturelle. Ses traits, sombres et empreints de mystère, dégageaient un charme magnétique. Et pourtant, ses yeux étaient d'un bleu profond, celui de la mer elle-même. On aurait dit qu'ils en faisaient partie. Pendant un instant, Aphrodite en perdit le souffle. Puis, elle réussit à murmurer un merci. Tous deux s'assirent dans le sable, encore haletants de cette rencontre soudaine. L'homme ramassa le coquillage merveilleux et le déposa dans la paume d'Aphrodite avec un sourire tendre. « Je crois qu'il vous appartient, maintenant, » dit-il dans un murmure chaleureux. Aphrodite glissa une mèche de ses longs cheveux derrière son oreille et observa le coquillage entre ses mains. Dire qu'il était magnifique serait bien en dessous de la vérité. C'était comme tenir l'océan tout entier dans le creux de ses doigts.
Elle le remercia à nouveau, puis demanda d'un ton discret quel était son nom. Il se présenta, Nérite, une divinité marine dont Aphrodite avait déjà entendu des murmures dans les rues du village. Les gens parlaient de lui avec ferveur, certains l'admiraient, d'autres le désiraient, mais tous s'accordaient à dire qu'il était insaisissable, comme un jour de pluie tant attendu. Dans ses yeux brillait une douceur et une magie qu'Aphrodite n'avait vue que dans son propre reflet. Elle lui sourit, puis glissa doucement sa main dans la sienne. Ses doigts étaient d'une douceur incroyable, comme des pierres qu'on aurait polies des années durant, caressées encore et encore par l'océan. Avant même qu'elle n'ait eu le temps de dire son nom, Nérite souffla. « Tu es Aphrodite, n'est-ce pas? La déesse née de la mer. » Il avait prononcé ces mots comme s'il parlait d'une légende, d'un conte qu'on lui aurait raconté dans son enfance. Aphrodite sourit. Et dès que Nérite vit ce sourire, il sut qu'il était perdu. Sa beauté, déjà rayonnante et envoûtante, devenait maintenant inéluctable. Il était attiré par elle comme les vagues le sont par le rivage. Les deux marchaient côte à côte le long de la plage, parlant de 1001 choses. Parfois, ils discutaient du temps qu'il faisait, d'autres fois de la beauté de l'océan et de cette force invisible qui semblait les attirer tous deux vers lui. Nérite demanda à Aphrodite si elle comptait un jour rejoindre le mont Olympe avec tous les autres dieux et déesses. Mais Aphrodite, d'un sourire malicieux et d'un simple haussement d'épaules, répondit « Je ne vois aucune raison d'y monter pour l'instant. Il y a tant de beauté, tant de vie ici, en bas, à explorer encore. » Dès lors, ils devinrent inséparables. Bien des soirs, Nérite sortait des flots pour retrouver Aphrodite dans sa demeure de fortune, blottie près d'un feu. Il l'enlaçait tendrement, la berçait doucement d'un côté puis de l'autre, tandis qu'elle s'abandonnait peu à peu au sommeil. C'était pour lui le plus beau moment de la journée, chaque jour. Et elle ressentait la même chose. Dans ses bras, elle se sentait en sécurité, vue et aimée comme elle ne l'avait jamais été. C'est seulement à travers ses gestes, ses caresses, qu'elle réalisa combien elle s'était sentie seule, jusque-là. Et ce qu'elle appréciait chez Nérite, c'était qu'il ne l'adorait pas uniquement pour sa beauté. Il y avait en lui une douceur, une poésie silencieuse dans laquelle elle se laissait couler, jour après jour. Il parlait souvent de ce qu'il aimait chez elle, mais rarement de son apparence. Il évoquait son rire, son regard émerveillé sur le monde, sa tendresse et aussi, quand cela s'imposait, sa force. Elle se sentait réellement perçue, comprise par Nérite, surtout durant ces longues heures passées ensemble au bord de la mer, bien après que le soleil eût disparu sous l'horizon. Leur amour s'épanouit au fil de l'été. Ils passaient leur matin à marcher le long du rivage, ramassant chaque coquillage précieux pour qu'Aphrodite les rapporte chez elle. Ils ornaient bientôt toutes ces étagères
créant un petit monde enchanté dans sa demeure. Leur amour était sincère, mais tout n'était pas parfait. Lorsque Nérite présenta Aphrodite à sa famille, ses frères, ses sœurs, ses parents, l'accueil ne fut pas chaleureux. La famille de Nérite était très soudée, mais leurs sentiments envers les dieux de l'Olympe étaient teintés de méfiance. Le pouvoir d'Aphrodite les inquiétait, et cette crainte les rendait froids envers celle qu'il aimait. Ce fut une blessure pour Aphrodite, elle qui n'aspirait qu'à une famille où elle se sentirait enfin à sa place. Elle comprit peu à peu que son véritable foyer, sa véritable famille, l'attendait peut-être sur le mont Olympe, surtout si ceux que Nérite aimait refusaient de l'accepter. Elle ravala cette pensée avec une tristesse résignée. Peut-être que les choses devaient être ainsi. Mais tout changea le jour où Zeus vint la voir. Il s'approcha alors qu'elle était assise au bord de l'eau, et son ombre se projeta sur elle comme une marée puissante. Dès qu'il parla, elle sentit sa force divine, mais ce fut avec une douceur inattendue qu'il s'adressa à elle. Il lui dit qu'elle appartenait à l'Olympe, auprès de sa véritable famille. « Sans toi, nous ne sommes pas complets », lui confia-t-il. Ce sentiment d'appartenance qu'elle avait tant recherché s'éveilla en elle, et soudain, quelque chose se réaligna dans son cœur. Elle voulait y aller. Elle voulait retrouver les siens, être aimée, être accueillie pleinement. Mais lorsqu'elle invita Nérite à la suivre, sa réaction n'eut rien de ce qu'elle espérait. Dans ses rêves, elle imaginait un avenir où ils régneraient côte à côte, unis par leur amour et leur pouvoir. Mais Nérite ne voulait pas de cette vie. Il voulait rester avec sa famille, auprès des siens. Aphrodite le supplia de la suivre, lui promettant qu'il pourrait toujours revenir, qu'il verrait sa famille chaque fois que le manque se ferait sentir. Mais Nérite ne voulait pas du mont Olympe. Il ne voulait pas s'éloigner de ce qu'il connaissait, pas même pour elle. Aphrodite était dévastée. Ainsi, elle laissa derrière elle son tout premier amour. Ce fut une leçon puissante pour la déesse, une leçon qui la marquerait à jamais. Son voyage amoureux ne faisait que commencer, et bien d'autres formes d'amour l'attendaient encore. En vérité, sans Nérite, elle aurait été perdue le jour où elle rencontra Arès pour la toute première fois. Son arrivée sur le mont Olympe ne passa pas inaperçue. En tant que déesse de la beauté, elle attira les regards et les jalousies. Certains dieux la regardaient d'un œil envieux, murmurant derrière son dos. Mais Aphrodite n'y prêta pas attention. Après tant de solitude, ce qu'elle désirait avant tout, c'était la chaleur d'un cercle, l'apaisement d'être entourée par une famille, par des amis, par ceux qui comprenaient la portée de son pouvoir. Le mont Olympe était le lieu le plus merveilleux sur terre. Parfois, bien sûr, elle pensait aux longues plages dorées de Chypre, mais en son cœur, elle savait qu'ici était sa place. Des vergers infinis s'étendaient à perte de vue,
et des palais de marbre et d'or semblaient surgir de la terre elle-même, comme si le monde avait été façonné autour d'eux. C'est là, sur l'Olympe, qu'Aphrodite croisa son second grand amour. Un jour, alors qu'elle observait un champ de bataille, elle aperçut Arès, le dieu de la guerre. Dès que son regard se posa sur lui, une étincelle s'alluma en elle. Il y avait quelque chose de brut, de tranchant chez Arès, une dureté que peu de gens auraient pu traverser. Et pourtant, quand leurs yeux se croisèrent, elle vit ce masque s'effriter, comme une falaise s'effondrant lentement dans les vagues. Il y avait une tendresse, une douceur insoupçonnée chez cet homme, chez ce Dieu, et elle sut aussitôt qu'elle voulait en découvrir davantage. Tandis qu'Arès et Éros se lançaient des piques sur leurs armes et leurs victoires, Aphrodite errait nonchalamment dans les vergers proches, un sourire tranquille aux lèvres. Lorsque le combat fut terminé, elle entendit de lourds pas approcher à travers les feuillages. Sans même lever les yeux, elle sut de qui il s'agissait. « As-tu remporté ta bataille, Arès ? Ou Éros t'a-t-il donné du fil à retordre ?» lança-t-elle d'un ton chantant, sans se retourner. Elle entendit Arès s'arrêter, puis un rire, presque surpris. Peu de gens prenaient le temps de voir plus loin que sa beauté. Mais Arès, lui, semblait déjà envoûté par l'esprit derrière ce sourire. Comment pourrais-je perdre une bataille avec une déesse aussi divine que toi pour spectatrice ? Ce serait impensable. Ces mots firent bondir le cœur d'Aphrodite. Elle se retourna enfin vers lui, et à nouveau, ce masque s'effaça. Une lumière douce émanait de lui, une tendresse sincère que peu avaient su percevoir. Aux yeux du monde, Arès était arrogant, distant, froid. Mais dans le regard d'Aphrodite, il devenait un homme complet, nuancé, infiniment plus que l'image qu'on lui prêtait. Ils continuèrent leur promenade parmi les arbres, cueillant des pommes tout en riant, dans un petit jeu tendre. Qui trouverait la plus grosse ? Arès, connu pour ne jamais perdre, pas même les jeux les plus simples, se retrouvait à chaque fois battu par Aphrodite. Elle sortait toujours victorieuse, avec ce petit sourire en coin qui disait tout, et Arès soupirait d'un air amoureux, glissant avec malice. « Ma foi, tu dois avoir un sacré porte-bonheur, Aphrodite. » Ils commencèrent à se retrouver chaque jour dans le verger. Peu importait ce que l'on attendait d'Arès, ces après-midi avec Aphrodite passaient avant tout. Il en venait à attendre ces instants avec une impatience douce, presque fébrile. Voir son sourire faisait vibrer son cœur, et chaque éclat de rire, chaque trait d'esprit d'Aphrodite réchauffait en lui des endroits longtemps oubliés. Il parlait de tout et de rien, et Aphrodite avait cette manière unique de l'ouvrir, de le faire s'abandonner, comme personne ne l'avait jamais fait. Pendant de longues heures, il s'allongeait dans l'herbe, les âmes à nu. Aphrodite lui confiait sa solitude, la manière dont on la réduisait trop souvent à sa beauté, et son désir profond
de tracer sa propre destinée, entourée de ceux qu'elle aimait. Et lorsqu'elle parlait de ses peines, Arès lui prenait doucement la main, caressant le dos de sa paume avec lenteur, son regard plongé dans le sien, plein de compréhension muette. Aux yeux des dieux de l'Olympe, Arès était le courage, la guerre, la force brute. Mais pour Aphrodite, tout cela n'avait aucune importance. Elle aimait son cœur, pas son corps, ni son esprit stratégique. Elle ne cherchait pas les combats, et quelque part, grâce à elle, il découvrait cette part de lui-même qu'il avait longtemps refoulée. Un calme, une paix qu'il n'avait jamais osé habiter. Souvent, Arès l'enlaçait de ses bras puissants et ils s'endormaient ensemble sous le soleil, au pied de leur arbre préféré. Parfois, il se mettait à tresser ses cheveux ou à les peigner distraitement, tout en écoutant sa voix. Voir cette tendresse émerger de lui faisait fondre Aphrodite, et jour après jour, elle l'aimait un peu plus. Avec elle, Arès pouvait être pleinement lui-même, non pas le dieu façonné pour les batailles, mais l'homme qu'il n'avait jamais osé être. Pendant si longtemps, le champ de bataille avait été son seul foyer. Mais les après-midi paresseux sous les pommiers, en compagnie d'Aphrodite, lui donnaient un sentiment d'accomplissement plus grand encore. Souvent, Aphrodite déposait des baisers sur ses joues, jouait avec ses boucles, ses doigts glissant dans ses cheveux, tandis qu'il parlait de poésie. Elle avait une passion pour l'art, chose à laquelle Arès ne s'était jamais intéressé. Mais entendre la poésie s'échapper de ses lèvres le fit l'aimer pour la toute première fois. Ils savaient tous deux comment les choses fonctionnaient sur l'Olympe. Le mariage n'était presque jamais synonyme d'amour, surtout avec Zeus à la tête du Panthéon. Aphrodite savait que, peu importe l'homme qu'on lui imposerait, peu importe l'union dans laquelle on la lierait, Arès serait, pour toujours, son grand amour. Son véritable amour. Dans leur jardin secret, ils parlaient de cela pendant des heures. Ils tressaient des anneaux l'un pour l'autre, se promettant de toujours porter cette passion ardente qui les liait. Quel que soit le chaos que les dieux puissent semer, ils trouvaient, dans les bras de l'autre, paix et refuge. Arès ne briserait jamais le cœur d'Aphrodite, et elle fit le même serment. Pour l'éternité, ils étaient liés l'un à l'autre, et c'était là une chose profondément, merveilleusement belle.